Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tedwilt-nwen Micro Ouvert, asawaḍ yelli. JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ akken wulfeɣ ɣur-wen akka, akken ad neqqim kra n tegnatin anda ad d-nawi kra isallen, akka srid, c'est un direct, anda tzemrem ad d-tekcmem mbeɛd s ttawil n Viber, tzemrem ad d-tessiwlem akka ciṭuḥ, ǧewteɣ ad d-nqeddem kra n les informations, mbeɛd tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim ɣef wayen i f ara d-nawi le sujet-nneɣ n wass-agi-nni, akken teẓram, c'est la reprise des entraînements. Ad d-nawi akkit ɣef wayagi-nni, ma tebɣam ad d-tekcmem, akka wen-nniɣ, s ttawil n Viber, ad d-tessiwlem, u ad d-tinim ṛṛay-nwen, tameqqrant ara d-yilin di Sṭif, deg unnar 8 Magu 54, di Sṭif, yiwen unnar lɛali i d-trebbeḥ, axaṭer ad teqqim Sṭif attan zdat la JSK deg umkan wis sin, akkagi tura di le classement n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Ihi, ɣef wayagi-nni, imahat ilaq ad texdem lmejhud-is bac la JSK ad d-tuɣal s tlata tneqqiḍin dihin ad Sṭif, c'est possible, axaṭer ayagi yeḍra-d déjà uqbel, d ṣṣeḥ Sṭif tuɣal-d tineggura-yagi-nni, qqaren tuɣal-d, tuɣal-d, mais amek, les matchs ur teẓriḍ amek i leḥḥun, wid la-kini. Neḍmeɛ ad tt-qablen avec détermination, ad tt-qablen akken iwata. Bla ccek, tamezwarut, aṭas i yemyuraren ara d-yuɣalen, dɣa mi neqqar uɣalen-d, uɣalen-d, tuɣalin akini, akka Mɛeddadi, akken teẓram, semmeḥen-as ad yesteɛfu ciṭuḥ, axaṭer deg mi yebda ahat d tamsalt n Saɛdu, Saɛdu yeblisi, ur yettili ara di temlilit n Sṭif, uya d Sṭif, uya d temliliyin i d-iteddun imahat, axaṭer yenḍer, meɛna mazal ur d-iban ara ma yenḍer mliḥ, ncallah. Ur yenḍer ara mliḥ, ur d-yuɣal s lɛejla, u ad t-yecfu Rebbi. Donc, nniɣ-awen Ṭubal, yezmer lḥal ad yili, iqellqen imferrǧen la JSK, akked bien sûr le staff technique, Zelfani, d wiyaḍ nniḍen, d imyura nniḍen, la JSK, axaṭer wulfen-t, c'est le capitaine de l'équipe, voilà. D wakini kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ akkagi, ass-akini ɣef wayen yeɛnan la JSK, donc, voilà, ncallah ad d-uɣalen rapidement, u ad d-rebḥen dihin di Sṭif, ad d-awin agemmuḍ lɛali, un bon résultat, ma iɛǧeb-as 1-0, ma iɛǧeb-as zéro et demi, pour rigoler un petit peu. Lmuhim ad d-uɣalen avec les trois points dihina, parce que ḥwaǧen ulɣu sɣur la Ligue des Champions, neɣ la Ligue de football professionnel, akken s-yeqqar, yeččar aqerruy-is, meksin akken i winna. Yenna-yas, donc, la commission de discipline i d-yessufɣen kra n lexṭiyat i d-yeffɣen ass-akini. Donc, tamezwarut, surfet-iyi, xelṭen-iyi tewriqin waqila, xaṭi, match à huis clos i Lmuludya n Lezzayer. Voilà, mbeɛd les féminines, Kaba Bordj Bou Arreridj. U yeffeɣ-d diɣenni un match de suspension pour Iɣil Meẓyan, Donc, asleɣmay n la JS Saoura, mbeɛd timlilit-nni i de contestation de décision, et cetera. Teẓram akk le genre-nnes. Donc, mbeɛd lmatch-nni, MCO, JS Saoura, akken teẓram, yeffeɣ yiwen yiswi ɣer wayeḍ. I tikkelt tamezwarut i nwala ayakini, la commission de discipline tconvoqué-d un arbitre, Kecida, Kecida, ma tecfam ɣef yisem-is, i arbitré plusieurs fois la JSK. Kecida Boualem convoqué netta akked yiwen umyurar n Widad Tlemsan d'arbitrage, nettat i izemren ad tjuji neɣ bac ad iruḥ comme témoin neɣ amek. Neɣ ur t-uminen ara le rapport-ines, ur neẓra ara d acu-tt teqsiṭ akini. Donc, i tikkelt tamezwarut i d-yedda yisem n l'arbitre convoqué par la commission de discipline bac ad as-ssemḥessen. Voilà. Et pourtant, ad d-iniɣ kan ad rectifier iḍelli ɣef la photo-nni i d-tessufeɣ la FAF ɣef wass agraɣlan n tmeṭṭut, iban d akken la photo-nni, nniɣ-d iḍelli 18 tulawin, netta lḥaqiqa 20 tulawin, ma yella netbeɛ la photo-nni i ixeddmen di siège la FAF. Ma yella Ligue de football professionnel i tejmilt-is yexdem netta, Medouar, tulawin i ixeddmen dinna. D acu kan, tulawin ur sɛant ara amkan direction, ama i la Ligue de football professionnel, ama di la FAF. Voilà, le bureau fédéral, ama di la FAF. Voilà, le bureau fédéral, ulac deg-s tulawin. Ulac tulawin, donc c'est purement formel. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-nawi, peut-être, gar isallen akk, donc, ass-agi tella-d la réunion de la FAF di Sidi Moussa, le centre technique n Sidi Moussa. Iban akken Nassim Ben Abderrahmane, le DG, amek ara améliorer, amek, et cetera. Mbeɛd, tzemrem ad twalim les détails, ama i le site la FAF, ama di la presse, mbeɛd ad nehder fell-as. Donc, wwin-d surtout ɣef les finances. Les finances, eh oui, d idrimen, idrimen, idrimen. Pendant ad xedmen le plan plus à long terme, anda ad ilint tkebbaniyin ara ibedden ɣer trebbuyaɛ-agi, umbeɛd dinna, ça dépend d acu, لأن il y a un problème de connexion, Allah ɣaleb, yesɛa connexion, pas terrible la connexion, Salima Maziɣ, tanemmirt-ik, il y a un problème de connexion, balak, nekkini, c'est vrai, ula d ɣur-i, akkagi, tettbin-d tiswiɛin, l'image ur tettbin ara mliḥ, ur ẓriɣ acuɣef, c'est par rapport peut-être à l'éclairage, ur ẓriɣ ara, surfet-iyi, il y a un problème de connexion, neɣ d'éclairage, ur ẓriɣ ara, wala d acu ara wen-d-iniɣ, ussan-agi, il y a quelques petits problèmes, ça, c'est des équipements kan akka rudimentaires. L'essentiel, c'est qu'on se voit et qu'on se parle. Voilà. D wagi kan, peut-être diɣenni, c'est le fait, ticki tella akkagi quelque chose de blanc, de blanc, teqqarem diɣenni, il y a des parasites, et ça coupe, wala ma ẓriɣ, wala ma zemreɣ ad awen-d-iniɣ, s'il y a un problème, je ne sais pas. De blanc, c'est vrai, l'image ur d-teffeɣ ara mliḥ, ur neẓri acuɣef. Espérons que ça va se régler parce que iḍerru-d akka di YouTube, c'est bloqué, c'est bloqué. Wallah ma ẓriɣ ma yella c'est bloqué, neɣ il y a un problème de connexion. Wallah ma ẓriɣ, c'est Maziɣ, Salima, amɣar d amɣar. Amɣar d amɣar. Ur ẓriɣ ara ma yella l'éclairage neɣ d acu, il y a un problème, peut-être. Peut-être qu'il y a un problème, c'est autrement. Autrement. Voilà. I wakagi, j'espère ad d-tuɣal, ad tqeɛɛed akkagi. J'espère ad tqeɛɛed l'image akkagi, espérons-le. Voilà. Voilà. Sinon, ben, Allah ɣaleb. Allah ɣaleb. Allah ɣaleb. Voilà. Non, akka ciṭuḥ, ncallah, Akka ciṭuḥ, on va essayer de, neḍmeɛ akka kra n wussan, yella yiwen uḥbib-nneɣ, aḥbib-nwen, isawel-iyi-d dɣa zgelli, yenna-d balak ad aɣ-id-iɛiwen s yiwen lmatériel ad ɣ-t-id-yawi. Neḍmeɛ ad t-id-issiweḍ, nettraǧu-t ad d-yaweḍ s lɛejlan, lɛeslama-s. Yenna-d ad aɣ-d-yawi un cahier de travail. Tura, en attendant, ad nelḥut kan s lmatériel-agi. Tiswiɛin il y a une double connexion, lḥaqiqa, qui nous, peut-être, d winna i ɣ-yettkerrin le problème-agi. Ad nerǧu akka ciṭuḥ, tiswiɛin tettqeɛɛid weḥd-s, weḥd-s. Voilà, tiswiɛin diɣenni, d ayen akka rsiɣ, qui donne la qualité de l'image, tettbloki, tettuɣal. Surfet-iyi daqiqa ad d-rseɣ ḥaǧa, de telle façon ad d-tqeɛɛed. Surfet-iyi daqiqa. Voilà. Voilà. Espérons que vous ne recevez pas bien. C'est pour ça d'ailleurs aṭas deg-wen i iruḥen. Désolé, ça ne dépend pas de moi. Ça ne dépend pas de moi. Voilà. Donc la qualité de l'image, la qualité de la diffusion, elle est mauvaise. C'est vraiment dommage. Donc, nniɣ-awen-id diɣenni, donc, voilà. D acu i d-nettkemmil, nebɣa ad d-nawi awal ɣef tamezwarut, ad d-nini kan la Ligue des champions africains, teẓram yid-i kan, la JSK, i taggara, les équipes ara d-yekkin banen tura anta, c'est Zamalek, l'ES Tunis, voilà, un instant, xelḍen-iyi lekwaɣeḍ, xelḍen-iyi lekwaɣeḍ, voilà. Voilà. Voilà, c'est le Wydad de Casablanca, Zamalek, Raja de Casablanca, akked Al-Ahli. Donc, ara ileɛben les demi-finales de la Ligue des champions africains. Voilà, donc finalement, l'Espérance de Tunis a été éliminée par donc le Wydad de Casablanca. Mbeɛd imi texṣer 3 yiswiyen ɣer 1 di Maṣer, u terbeḥ deg unnar-is 1 yiswi kan ɣer ulac. Ayagi yetbeɛ-it ccwal, ccwal di stade Rades, d ayen imi ahat ad d-yawin iɣeblan ɣer la CAF pour l'Espérance de Tunis. Finalement, le problème des supporters, mačči ar ɣur-neɣ kan yella, ccwalat-agi yettuɣalen-d même anda nniḍen. Voilà, d wikini i d isallen i bɣiɣ kan ad t-id-awiɣ ɣef waddal, d acu nniḍen, d acu nniḍen i fi ara d-nini, ad d-nini kan timlilit i d-iteddun, la 22e journée, donc ad tlɛeb le CSC contre l'US Biskra, Ɛin Mlila contre Nnahd, MCA contre Magra, JS Saoura contre Raïj, l'USMA contre l'MCO, Sétif contre JSK, l'USM Belabbas contre l'ASO et CRB contre le PAC. Voilà. D acu ara wen-d-iniɣ diɣenni, tura ma neffeɣ berra cwiya, c'est lié le coronavirus akini i d-iffɣen, lehlak-agi yuɛren akkagi, c'est un vrai problème, hedren même fell-as di la FAF. D acu, rien d'officiel, ulac acu i d-iffɣen belli ur ḥeddren ara imferrǧen di les stades. D acu kan, ɛla ḥsab référence, c'est-à-dire en cas walan tamsalt akini ad taɛer, donc izemren ad, ils vont empêcher, pour le moment, rien, ulac à huis clos. Ad leɛbent trebbuyaɛ normal. Donc, Akken d-yenna dakini, décision de pour match à huis clos, mais mazal rien d'officiel. Ayen peut-être netta akken d acu i d-yenna, yeɛni lḥaqiqa, yenna-yak reporté au besoin, reporté au besoin, en cas de besoin, les manifestations internationales prévues en Algérie et programmer les rendez-vous sportifs à huis clos. Au besoin, hein, c'est-à-dire, rien n'interdit. Xas, yeɛni, timura nniḍen, comme Fransa, c'est interdit plus de 1000 personnes. Un regroupement de plus de 1000 personnes, c'est interdit. Voilà, dakini dɣa ma nqul-d ar coronavirus akini, dakini Tizi Uzzu, llan niqal tlata les cas suspectés. Finalement, serrḥen-asen iḍelli, ɛla ḥsab ṛṛadyu n Tizi Uzzu i d-yewwin awal akini ɣef unemhal n CHU n Tizi Uzzu, yenna-d belli serrḥen-asen yimuḍan akini, sin n Tizi n Tlata, yiwen n Tagemmunt Ukerruc. Yenna-yak axaṭer ffɣen-d les analyses i l'Institut Pasteur i d-iqqaren belli ur sɛan ara lehlak-agi, coronavirus-agi. Akken teẓram, ibeddu-d, yesɛu tamezwarut, la température tettali. Voilà des symptômes à peu près, win at lehlak-agi, ad t-yebɛed Rebbi fell-awen, ad t-yebɛed Rebbi fell-aneɣ merra akken ma nella. Voilà, donc, ur ẓriɣ ara ma mazal-itt la connexion, ma tettwalim kra neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara, c'est à vous de me dire ma yella la connexion tleḥḥu ɣur-wen neɣ xaṭi. Nekkini aql-i ad ttkemmileɣ le journal-inu, ur ẓriɣ ara ma yella la connexion est bonne ɣur-wen neɣ xaṭi. U diɣenni, ur ẓriɣ ara Top Chat, walaɣ-t am ticki teḥbes. Yenna-yak waqila Majid yenna-d ça va, Rachid, Mohamed Dari yenna-d akk c'est bon, eh ben c'est bon, on continue. Surfet-aɣ kan, waki d les moyens i nesɛa. Donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ diɣenni, ur tettut ara kan la piscine Ayt Buɛeddu tettheggi i tezrigt tis rebɛa, quatrième édition du cross Bacir Belqasem, ara d-yilin ass n ssebt 21 meɣres 2020, dinna deg At Buɛeddu, di tama-yakini, rrif n Ǧerǧer, At Buɛeddu, di tama Iwaḍiyen, At Wasif, voilà, la zone-nni akkit. Voilà. Donc, d wikini wid iqelqen, llant snat tbuyaɛ, nebɣa ad nehder fell-asent, axaṭer sɛant azal ɣur-neɣ, ɣur-wen, bla ccek. Tamezwarut, neẓra lmirit, les joueurs-nsen, lmirit, yeɛni, anda-ten wid yettselliken, akka Crif Mellal iselken la JSK, ini-as tura wara iḥerrken tura bac ad isellek tarbaɛt akini, ad tt-id-yerr ɣer ubrid, ad tt-isbedd. Ɣur-neɣ ɣer daki ar Tizi Uzzu, c'est la JS Azazga. La JS Azazga, akken teẓram, tura telɛeb di l'interrégion. Ma l'interrégion, aseggas akini diɣenni, nettat tezmer ad tuɣal régionale 1. Voilà, mazal-as xemsa temliliyin. Est-ce que tezmer ad tṣub iman-is, ad teqqim neɣ xaṭi? Ur neẓri ara. Ur neẓri ara. Amer d lebɣi, les supporters akk Iɛeẓẓugen, ilaq ad mobilisin bac ad ɛiwnen les joueurs-agi moralement, u ad bedden ɣur-sen bac ad selken iman-nsen, ur tɣelli ara ɣer régionale 1, parce que sinon bac ad tali ar d asawen. JS Azazga, c'est le moment ou jamais. Voilà. Mazal-as 5 journées. 5 journées, ilaq ad ssiwḍen. Ulac ṣṣut diɣenni, ulac ṣṣut akkagi. Ah, donc, ihi, journée, ilaq ad ssiwḍen. Ulac ṣṣut diɣenni, ulac ṣṣut akkagi. Non, ma yella, donc, ihi, Ḥaǧi, ma yella ur d-tselleḍ ara kemmini, wiyaḍ sellen-d. Xaṭi, yella ṣṣut, yella ṣṣut, sliɣ-as, je l'ai vérifié dagini ɣur-i. Le retour, walaɣ-t, normalement, ṣṣut yella, yella ṣṣut, yella ṣṣut, sliɣ-as. Yella ṣṣut, double voix-nni, c'est parce que vérifier, a Majid. vérifier, donc c'est normal ad s-teslem ayen tura yekkes, normalement yekkes ṣṣut-nni tura akka. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad wen-id-sɛeddiɣ kan, ad wen-id-sɛeddiɣ deux enregistrements n yiḍelli, zegleɣ-ten, zegleɣ-ten. Amezwaru d Dihya, xas yeɛni sɛeddaɣ-t-id dans une vidéo, bɣiɣ ad as-id-teslem d acu i d-tenna iḍelli Dihya, sɛeddi la vidéo, ad s-id-nsel i ṣṣut-is. Tura. Dda Muḥend, amek i telliḍ, ma ça va? Lḥemdullah, ur ken-yuɣ wara. Ass-agi nnuba n tlawin, nniɣ-as ṣaḥa lɛid-nsent irkelli, nekki d Dihya si Lpari, zedɣeɣ di Vitry-sur-Seine. Ad ig Ṛebbi d lɛid tamerbuḥt, ncallah, ɣef tlawin anda ma llant, tiqbayliyin akk, akk anda ma tella tmeṭṭut, ncallah, d lɛid tamerbuḥt fell-as. Akken i d-tenna akkenni teqcict-nni meskint i d-isawalen deg unat, Linda. Tessawel-d di Tegzirt, aḥeqq Ṛebbi Dda Muḥend, d ṣṣeḥ, nehar nettmettat akk ɣef la JSK, ahat tilawin i tt-iḥemmlen akteṛ n yergazen. Mačči d yiwet n tmeṭṭut i iḥemmlen la JSK. Aya. Ihi, ttsellimeɣ akk fell-ak a Dda Muḥ, ttsellimeɣ akk ɣef tlawin anda ma llant, ɣef les supporters n la JSK. Iḍ amerbuḥ, ncallah. D aya. Tanemmirt-im a Dihya. Donc, tenna-d awal-is, c'est vrai, aṭas n tulawin i iḥemmlen la JSK, peut-être ḥemmlent la JSK kter n yergazen. Voilà. Ad nsel tura i Maǧid, wa d netta, c'est un enregistrement n yiḍelli, ad s-id-nsel d acu i d-yenna Maǧid. Azul a Dda Muḥend, azul imsefliden akken ma tellam i merra, aql-aneɣ tikkelt nniḍen, encore une fois. Donc, tikkelt-agi, puisque c'est le 8 mars, donc c'est la journée de la femme. Alors, donc, c'est akken juste un petit point, même si c'est des Slimane Azem, Slimane Azem, tigejdit Ṛebbi. A taqbaylit, a tigejdit, a tin ɣef yebna wexxam, ṣṣbeḥ tameddit argaz weṣṣif, in-as ad yeddu s lewqam. Kul yum, kkes tismin deg wul-im, lhi-d kan di ccɣel-im, ad tilim yakk di laman, ad tilim akk di laman. Depuis la nuit des temps, de nombreuses femmes ont été les muses et les inspiratrices des poètes, écrivains, chanteurs. Parce que CRB, c'est nous détacher, donc, après 5 points d'avance qui part de CRB, donc, inchallah, le match nul, neɣ xsara maḍi, bac ur s-détacher encore plus CRB. Tigal di tabaɛen si deffir, deg wugur daɣen, donc, inǧaten. Donc, teqqim-as Sṭif, aytmaten, Sṭif, ilaq ad tt-nerbeḥ kul tikkelt. Inchallah, ad tt-nerbeḥ, ad d-nuɣal s la victoire, ad nili, pourquoi pas. Tura ad fetḥeɣ le micro ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad neqqim yid-wen, xas yeɛni la connexion elle est mauvaise, problème de connexion, tout le monde s'en plaint. D acu, a Maǧid, tura i k-id-nesɛedda. Azul a Maǧid. Azul a Dda Muḥend, amek ça va? Azul imsefliden, amek tettiliḍ? Ça va, lḥemdullah, a Maǧid, nesɛedda l'émission, tesliḍ-as-id. Maɛlic a Dda Muḥend, tura nsel i wiyiḍ, nsel i wiyiḍ, on va pas faire le double emploi. Nniɣ-awen, ma tceyyɛeḍ-d un message, dayen, d win ara d-nesɛeddi, xlaṣ, nsel i wiyiḍ. Dayen a Dda Muḥend, semmeḥ-iyi, ulac aɣilif. C'est comme ça, a Maǧid. Tanemmirt-ik. Non, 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 a Dda Muḥend, tesɛiḍ lḥeqq, ad neǧǧ amkan i wiyaḍ, c'est vrai, un double emploi, ça se fait pas, voilà. Maɛlic a Dda Muḥend, akka a Dda Muḥend, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, aya, bonne nuit. Ṣaḥḥa, bilaman. Slama, ṣaḥḥa. Ihi tura yiwen ad iceyyeɛ message, neɣ ad t-id-nenregistrer pendant la journée, umbeɛd ad t-id-nesɛeddi diɣen. C'est pas, on va pas être des bricoleurs, neɣ d ayen. Tura ma yella quelque chose de spécial ad ɣ-t-id-yini, maɛlic, siwel-d, ma yella ad d-tɛiwdeḍ i wayen d-nesɛedda i l'enregistrement, xaṭi a Maǧid. Voilà. Bxir akk, ugan i ɣ-d-ittwalin, i ɣ-d-isellen dagi akka di la chaîne-agi. Tanemmirt-im, lɛeslama-m, waqila d Fatiḥa. Oui, d Fatiḥa, oui. Lɛeslama-m a Fatiḥa. Ça va, vous allez bien? Ça va, ça va, lḥemdulillah. Mebruk tameɣra n tmeṭṭut neɣ la journée internationale de la femme. Voilà, surtout tiqbayliyin-nneɣ daɣen. Bien, bien, absolument. Ça fait plaisir ma twaliḍ akk akkagi JSK, ça fait un grand plaisir. Absolument, absolument. Voilà, puisque la tukla di le primaire, sport, cfiɣ sɛiɣ la tenue JSK. Voilà, là. Ah, voilà, cfiɣ am ass-agi yuɣ-iyi-tt-id baba, wallah, cfiɣ mliḥ. C'est bien. Yella wass deg truḥeḍ ɣer lmatch n la JSK? Mi d-ibda kan mellal, tkecmet les familles daxel n stade. Voilà, ma nruḥ, oui, ça a été bien passé, lliɣ les vacances di tmurt iman. Oui. Ncallah, les matchs ineggura, ad nili ncallah di tmurt. Ncallah, ncallah. Voilà, ncallah ad nili di tmurt, ncallah ad d-uɣalen akk les supporters n JSK akken llan. Absolument, ncallah. Voilà. D acu ara ɣ-d-teḥkuḍ ass-agi? Juste ad d-iniɣ, ncallah ad rebḥen contre Sṭif. Oui, oui, oui. Parce que twaliḍ le foot-nneɣ mačči d ayen meqqren, zemren ad xedmen quelque chose. Au moins ad nlɛeb une Coupe d'Afrique l'année prochaine. Nɛan Sṭif mačči d lɛib ad nsali akk imecṭaḥ taddart-nneɣ akked tiddura-nneɣ. Oui, oui, absolument. Wellah, nesɛa des joueurs, vraiment llan. D lɛali-ten. Lɛali-ten, Nnezla, Nnezla yakini, tani yelɛeb l'équipe réserve, d lɛali, ammer ad d-yali, ad t-id-ssalin, yettawi-d les buts, de beaux buts i d-yettawi, hein. Voilà. Oui, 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 bien. Oui, bien sûr, winna d ṣṣeḥ, sliɣ yes, c'est vrai. Voilà. C'est vrai, daɣen i tella lḥaǧa kan a Dda Muḥ daɣen, ad aql-aneɣ akked Leqbayel, ncallah ad d-yefk kan Rebbi daɣen i Bǧaya, les clubs-agi n Bǧaya, nɛawed daɣen ur tmenni ad ṣubben. Là, c'est regrettablement, il n'est pas stable. Et même il n'est pas correct, il n'est pas sérieux deg-s. Oui, oui. On demande yakk si, xal, nekkni quand même, la grande Kabylie, neɣ la petite Kabylie, xal, quand même, nesɛa les entreprises, nesɛa les sociétés, mačči tesɛa, nesɛa Ifri, nesɛa Soumam, nesɛa Danone, sponsor-agi ajdid daɣen, l'USMA, acḥal yessa 120 milliards, Oui. Eh oui. Pour un projet. Dommage, dommage, nekkni s Leqbayel, ad sen-demande ilaq ad d-teffɣem. Oui, oui. Un président weḥd-s, xas ad isers 50 imelyaren, sɛa acu ad d-ixdem. Tura aql-aneɣ d professionnel, mačči s-qqaren. Absolument, absolument. D awal lɛali. Amer d lebɣi. Ilaq vraiment ad kkren ad refden JSK, le MOB-agi, JSMB, c'est ça? JSMB. Voilà, isem-is akka. Non, ilaq ad xedmen, mi diɣenni. Tura, avec tamsalt-agi yeḍran i Crif Mellal, iruḥ-d, yessauvi-d la JSK, et cetera. Tura, d acu i d lhemm? C'est ça. Iɣaḍ-iyi mliḥ lḥal. Bon, bien sûr. Kini ur skiddibeɣ ara, wallah, wallah, ma ssneɣ Mellal-agi, la en personne, la de loin, la la famille. Bah ouais. Mais quand même, xas ad nini, ad isers 50 imelyaren-agi, promis, c'est pas assez. Ouais, ouais, absolument. C'est pas assez, 50 milliards, c'est pas possible, tagi. Le président yenna-d belli comme quoi les matchs ad uɣalen à huis clos. Yezmer lḥal, mazal, hein, rien n'est décidé encore, hein, mais yezmer lḥal. Voilà, c'est rien décidé, mais c'est une catastrophe, hein. Bien sûr, bien sûr. C'est une catastrophe, c'est ça, c'est les déplacements, c'est ça, les joueurs. Oui, absolument. Ça va être difficile. Wallah, c'est déçu chez Davant di lfoot-agi, en tous les cas. Ad tt-ixil Rebbi. Voilà, nekkini ad demandiɣ surtout Bǧaya-agi ad kemmlen ad tt-ɛiwnen. D ṣṣeḥ, ilaq ad tt-ɛiwnen. Xas deg ulac, xas ad yili président, il est capable akka Mellal, ad iruḥ ad tt-ɛiwnen quand même Leqbayel akk i nella. Absolument, d awal lɛali. Ulac win ara irun fell-aneɣ, a Dda Muḥ, il faut dire la réalité. D awal lɛali. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Il faut dire la réalité, ulac wayen. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, wala Arezqi yebɣa ad d-yessiwel, mais atan ur d-iɛawed ara. Ay Arezqi, ad tessefhmeḍ mliḥ ma twalaḍ mliḥ tamsalt n coronavirus akini, tebɣiḍ ad aɣ-d-tessefhmeḍ fell-as, ɛiwed-aɣ-id, c'est avec plaisir ad k-id-nsel. Tinsistiɣ, sɛeddaɣ-t-id, juste après, kečč i d amezwaru i d-isawlen. Donc, tura ma ɣ-id-tawiḍ ɣef coronavirus akini, ad ɣ-id-tesfehmeḍ, ad d-rappliḍ d acu d, bon, c'est vrai, c'est vrai, tebluki waqila. Non, tettkemmil l'émission. Nekk, à mon niveau, tettkemmil l'émission, hein. Tameddit. Voilà. Ad blokiḍ, blokiḍ, ur ḥṣiɣ ara. Xaṭi, wala ma blokiɣ, wala kkseɣ akk les blocages, akk. Voilà, ça va, lḥemdullah, wala, ça va. Amek, amek Sṭif? Ah, ben, inchallah, ad nerbeḥ, c'est tout, hein. En tout cas, les 4 ans-agi, c'est la bête noire de JSK. Ah, ben, 4 ans. Ilaq ula d aseggas-agi ad rebḥen. Allô. Ilaq ad rebḥen. Voilà. Lɛeb l'équipe réserve. Réserve. Wala ma ẓriɣ exactement, ur ẓriɣ ara exactement anda. Normalement, il est ici. Ah, twala. Arif Ayt Wagennun i yezdeɣ. Eh ben, très bien, ihi, raison de plus pour l'encourager. Taddart-iw. Bien sûr. C'est un très bon joueur. Eh oui. Anta taddart? Anta taddart? La chance, qabel ad d-yawi amkan-is. Anta taddart ay Arezqi? En tous les cas, en tous les cas, ur xeṭṭer ara Sṭif. Nniɣ-ak anta taddart, anta taddart i Sidi Menṣur? Ad nawi mačči baraka. Ma smaɛ walu. Mmi Muḥ, ad k-ǧǧeɣ, ihi. Tanemmirt. Tanemmirt. Taddart. Izarazen, d ajennad. Anda? D ajennad, a Mmi Muḥ. I d ajennad, ajennad, at jennad. Non, nniɣ-ak-id taddart, le village, le village, taddart. Zina, zina Lḥedd, ar Suq Lḥedd, abrid yettawin. Ini-d isem n taddart. Nekk ssneɣ Alma, amek i s-qqaren, allô, allô, ay Arezqi. Arezqi. Axaṭer ma d-tuɣaleḍ ay Arezqi, s la connexion-inek diri-tt. Voilà, diri-tt akk la connexion ass-akini. Ah, vous ne pouvez pas, truḥ, truḥ la connexion, même Arezqi, c'est dommage, hein. C'est dommage, diri-tt la connexion, d acu ara wen-d-iniɣ, ur ẓriɣ ara qu'est-ce qui s'est passé, mi lancé le direct, acuɣef, ur ẓriɣ ara. Azul a Majid. Azul a Dda Muḥend, aql-i tikkelt nniḍen. Qu'est-ce qui se passe? Justement, justement, ɣef wannect-nni bɣiɣ ad d-siwleɣ. Ihi, ruḥ, awi asawaḍ ɣur-k. Voilà, donc, bɣiɣ ad d-iniɣ, le coronavirus-agi, jusqu'à ce jour, ur d-ufan ara le vaccin-ines. Bah, ma ifukka. Donc, quels sont les symptômes-nni yesɛa le virus-agi? Amek ad s-tfiqeḍ le virus-agi exactement, ma d akken ikcem deg-k neɣ xaṭi? Tamezwarut, ad tesɛuḍ la fièvre, ifassen-is, oui, plusieurs fois par jour. U tis snat, ilaq miski ad d-iguḥ. Neɣ miski, par exemple, ad d-iɣḍes, ilaq ad ikuvri aqadum-is neɣ azal-is s tmacwart. Oui. La troisième, tis tlata, ad tbeɛdeḍ fell-as. Donc, wigi les conseils i ilaqen amek ad tibitiḍ ccya-agi. Absolument. Après, tesɛiḍ timura-nni akk, tigi akk risquées, donc les zones risquées. Là, bien sûr, la Chine, donc tamdint-ines Hong Kong akked Macao. Après, daɣen tella Singapour, tella la Corée du Sud, oui, tella l'Italie. L'Italie tesɛa rebɛa temdinin akked, c'est-à-dire, c'est à risque. Oui, hein. Donc, la ville, la Lombardie, Vénétie, Émilie-Romagne et Piémont, akked l'Hérault. Donc, timura-agi, tigi riskint mliḥ, mliḥ. Voilà. D'ailleurs, dagi Fransa, d'après le communiqué le ministre de la Santé, tewweḍ, ass-agi tewweḍ 1191 n les cas. I Fransa, hein? I Fransa, le rassemblement n 1000 personnes. Oui. Donc, wigi, c'est interdit. C'est-à-dire moins de 1000 personnes, mais allez. Ils sont des concerts, par exemple, après le 15 mars, on sait le suite. Donc, dinna lɣaci, ḥadret iman-nwen, tebɛet mliḥ, mliḥ les conseils i wen-d-fkiɣ, tigi les problèmes, amek i ilaq ad tivitiḍ, amek i ilaq ad s-tfiqeḍ i lehlak-agi. Donc, voilà, acu i yebɣa ad d-nɛeddi Muḥend. Tanemmirt-ik a Majid. Tanemmirt-ik a Majid. Merci beaucoup. Muḥend, ad k-ibarek Rebbi, bonne continuation. Ṣaḥa, merci beaucoup a Majid. Aya, ɛla xir. Salama. Ṣaḥa. Voilà, bɣiɣ kan ad s-iniɣ i Urezqi zgelli, ḥewseɣ-d quand même timizar n Sidi Mansour, akkam Tazelmaṭ, taddart Tazelmaṭ, qqaren-as Tazelmaṭ, akkagi, xas yeɛni, mačči Tazelmaṭ, neɣ tura llan wid d-iṣubben fennun i ukessar, di Alma, qqlen-d ar Alma, parce que ixerben axir i ukessar. Llan wid yeqqimen dinna i taddart usawen, d taɛlayant bien, voilà, yiwet taddart tudrin n Leqbayel i nḥemmel, nettɛuzzu-ten merra, mačči ḥaca nutni akk wiyiḍ, Ssuq Lḥedd, akken ar Sidi Manṣur, anda yella, anda tella tmeɛmert dinna. Ali ar d asawen diɣenni, llant tudrin, yella même yiwen umkan dinna, tuɣ taddart-nni, amek i s-qqaren, Samir. Azul a Samir. Azul a Dda Muḥend. Ala, sslam-ak, la connexion-nneɣ diri-tt ass-agi. Dda Muḥend, ça va? Ça va, lḥemdullah, i kečči ça va? Ah, la connexion-agi, Dda Muḥend Saɛid, ça va pas, ass-agi yecba-yi-d Rebbi. Yecba-yi-d Rebbi, c'est le micro, mačči la connexion. Allô? Yecba-yi-d Rebbi, c'est le micro. Akin selleɣ, akin selleɣ. Selleɣ-ak-in a Samir. Selleɣ-ak-in a Samir, tkupiḍ kan. Selleɣ-ak-in normalement, y a pas de problème. Acu d-yenna akka dihinna, yenna-ak ya Muḥend, mais des pots de vin, tout le monde en parle. D acu les pots de vin-agi? Adon, c'est tout.